الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ЖовхӀар аьлла, Дала даржехь лакхавоккхийла иза. Раб, не стремящийся выйти из рабства, заслуживает двойного рабства. Цхьаъ и ду, шолгӀа ду, кхин аьлла дешнаш ду цунна, эцу хенахь, 20 шо хьалха аьлла дешнаш ду цунна. Если трусость нынешних отцов называют осторожностью, обязательно наступит время, когда рабство детей назовут преданностью. Аллаху акбар. Дала лардойла вай тиларх, тилчарех, тир болчарех. Амин. И маца хир ду аьлча, и заманаш йийцина ю, элчано дийцина, Ӏалайхиссалату вассалам. Мисканиг хьоьшур ву шуна, дохна да лоьрур ву шуна, да-нана чехьа деш хьал долчун воьлур ву шуна, бакълуьйриг велхор ву шуна, харцлуьйриг велор ву шуна, Ӏеламнех Ӏилма дуьненна хир ду шуна, овлияийн шайхал балина хир ду шуна, дешна бохуш берш алсам хир бу шуна, деша а деш, цунах цӀена кхета а кхеташ, шайна хуучун тӀехь шовкъ-марзо йолуш берш пӀелгашкахь багарбан бен хир бац шуна. И зама тӀееанчу хенахь къонахчо шен ша берриге ницкъ, шен дегӀ нисдан тӀебиллийла аьлла йийцина зама ю шуна, вежарий. Тахана вайна хаа дезаш ду шуна, керстан миччанхьа а догӀун тӀаман тӀетийсархьама бен вай кечдеш дац шуна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ши бусалба ваша вовшах летча, велларг виснарг шен жоьжахате гӀур ву аьлла. Иза веллачун хӀун бехк бу аьлла шега хаьттинчу хенахь аьлла цо, шен ницкъ кхаьччахь шен бусалба ваша вен воллуш ма вара, ницкъ ца кхаьчча велла вай иза. И зама тӀееача оха хӀун дан деза, и питане зама тахана тӀееанарг санна, и зама тӀееача оха хӀун дан деза аьлча, шайн тур тӀулгах тохий даа де юьхьиг кагъе. Ва со вийр ву хӀун тӀаккха? И даккхийчарах дац, массо а Ӏамал хьан нийате хьаьжжина ду. Хьайн бусалба ваша ца вен нийят хилла, хьо ялсамане гӀур ву, вен нийят хилла, жоьжахате гӀур ву аьлла хьадис ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, маца вогӀур ву аьлча, йоккха цхьа билгало хир ю шуна, и халкъ юккъехь хилар билгало хӀун хир ю аьлча, бусалба нах шина декъе декъа а белла вовшах леттачу хенахь. Кхин цхьа билгало тӀекхетар ю шуна цунна, парз ламаз ца дина, вовшийн вер парз ду моьттинчу хенахь вогӀур ву аьлла. И эцу хенахь тӀаккха юьхьиг кагъе туьра, тур даа де тӀулгах тохий аьлча, таханлера заман чохь тапчан байок яа е боху маьӀна ду цуьнан. И яа йина лелаш вуй цхьа? Вац. Керстан дуьхьал яьккхиний? Яц. Бусалба вешин дуьхьал яьккхиний. Цундела питтах, зулам дӀадечух, схьадечух Дала лардойла вай. Амин. Цундела и зама тӀееана ю шуна тахана. Тахана и зама тӀееана ю шуна. Шен зуламах ларвала везаш ву, шен таккхал асар а деш догӀун Ӏан везаш ву шуна, вовшийн лета дезаш дац шуна. Шен оьгӀазло догӀун керстан яхийта еза. И зама йогӀур ю шуна, и зама тӀееанчу хенахь, иза бакъонан дена, иза Маьхьдин Мухьаммадан, Дела реза хила цунна, цуьнан гондахь 313 бен вуьсур вац шуна. 313 бен вуьсур вац шуна. Эцу 313, уьш дуккха а болчу хенахь, цара дуккха а ма эр ду, и керста дукха ву, вай кӀезиг ду, вай тоьлур дац аьлла. Вай тоьлур дац аьлла. Эцу 313-м эр ду-кх цуьнан гондахь волчара. Тхо собаре хир ду боху Делехь бу. НастаӀизбиллахӀ, كم من فئة قليلة, массуьйтта жима тоба ю шуна, غلبت فئة كثيرة, йоккха тобано тоьлла меттиг ю шуна, بإذن الله, Делан лаамца, والله, Дела, مع الصابرين, собар динчаьрца цхьаьна ву аьлла. صدق الله العظيم, Дела шен дашехь бакъ ву. Деле деха а доьхуш, дуккха кхо доӀа дийр ду цара. ربنا, хӀай тхан Дела, أفرغ علينا صبرا, тхуна собар лолахь, وثبت أقدامنا, тхан когаш гӀарчӀар бакъонна тӀехь чӀагӀбехьа дӀасацаерш, وانصرنا على القوم الكافرين, хьайх ца тешаш болу керстанна тӀехь толам лолахь тхуна. Керста нахана шена луъучу тӀамна тӀетуьйсуш хилча, и ду шуна, ЖовхӀар, тахана вайна аьлларг, эцу хенахь аьлларг, тахана вайна хӀинца тӀедеана шуна иза. Вай рабство йина, шена луъучу рабаш санна догӀуна, гладиаторш санна, миччанхьа дӀа а хьежош, схьа а лета а лоьтуьйтуш, шайн интересаш ларъе керстано лоьтуьйтур долуш ду шуна, вай Ӏовдал хилахь. Вай Ӏовдал хила бакъо яц шуна бусалбанех. Цо юха а тӀаккха вай билгалдоккху шуна, цо хӀун боху? Если трусость нынешних отцов называют осторожностью, обязательно наступит время, когда рабство детей назовут преданностью. Сийлахь волчу Дала тиларх, тилчарех, тир болчарех лардойла вай. АллахӀу акбар.